Витекенен эфирге сахасыра информационный бери студияга Любовь Гоголева Бучаска. Клеишка туттар бұт Леохмалуғын улақтауғын тұруға тұбусты ден бұрастар етнерелер. Хэм сағалетчем тенине кейін қораққа ағар. Бөтіңнер сақасырын народтарын 7-10 юларын көрсі саңа сколаланы ықтырам. Амал ұғығар саңа тасы веге түту салғаны. Авраллах балаққа сірге сылжар жонға туғалақ болуған рационализатор Николай Кудрин саңа оңығын туғынан сейді анал материалға. Республика 17 юр бахарын умулларалар. Мантан кебейге онна хаңаласка 2 бахары түгүрүттүлер. Итене бахары кыттақ сухатчылары аспыт күн устата 5 бахары толыр умуллардылар. Бахардақ кем сағланы ғыттан опсая 9-тыңынчы гектардақ 100-615 айур отын умуллардылар. Сақасырыгар ықсаллағы бұхымай ғырежима салғанар. Клейштен энцефалит онна барелиоз ырылары хаппыт кехи туруга күннете тупсар. Уентен эмсагалавит өлюхме луғын олоқтоғы бу кемге эмтенини жукускайдағы инфекционный балығыға ағар. Санатан айттақа бу кехи клейштен анал бұғыны эрден оттор ботоғ, аан маңнай кене 5-19 күнігер монюга тұттар бұт, онна ағая қонот 2 түгілін қонноғын анныгар. Бұғылан токко бөлеген әңер тақсыбыт, эмсагалавит клейштері бәйті тур бұт балығыға тута келбетәғ. Бүгінгі күнге ырғақ состоянияты стабильный, үшіге де қағып. Кене 2 неделі анырат түгер бейхе санавиацияның өліқметтен кәлбіті. Клешевой энцефалит әрдеттен тұрырылан. Береметігер әмін ананынар, клешевой иммуноглобулин береметігер ұлан бүгінгі күнге состоянияты үшіге. Онын болдағанна уже тақсырға білем. Бұл дентелі бүтігер тақсан дәлші дайдутугар әмтене барыға. Айса Николаев бұ кәмге республика кейін бұл бардыр қамғиетігар Елдар Хан доғыны ағар кандидатынан тұруға документтарын толыры тұттырды. Қамғиет нәрбетінен бүгінгі күнге сайы бұлайынна сұрғы бұт сәтті кандидаттан түйет кейі документын тұттар бұт. Айса Николаев, Виктор Губарев, Владимир Багданов, онына Гаврил Парахин. Санатабы документтары сарсын оты инсүрбе бәйіз күнігер кейі алта часқа дері тұталылар, онын атын берестебетелер өсседі беремелі Қаңалы сұлығын ұлақан анығары сақасырын бүттің сайдетігір тұға әстіватын салатын ұрулы дейін аттақ, аң бастығы кепсетті түйілге төлілі Кең солталақ тәрәне айсы Николаев сағалата, регион салай әчеті білейті әбітінен, бұл маннық саңа сонын формат, республика салалтатын ұнны лоқтоқтырын түмер сайды солларын тобылыр көкемелер. Сесе кемегер тұға әстіватын салатын бүгінгі күнге бар қығылқаларын, оны қайдақ бұғарыққа сөбін, енеке сайды тұғынан кепсеттілер. Манна эксперттер, бизнес, әйге салай әчелері, фермердер, общественниктер күтінналар, Әлбе Хатикерді кең кепсеті дағыста. Балайдағаны Әлбе Хатикерді мен бачы интересіне кепсеті болуден іспер күппет ағам. Өпті өрдім. Тұғыт қайсыудың жонлары хен хағалы өй ханады оланлар көрілері оларен әрі мүйін өрдер. Алты хылынар әтті өратын оғыз қатқын әді. Бегі тұй қайсыудың тұға хайнары хаты бұты. Бегі хайнары хылбы сұрық бұттен ол әлбәқ үйтуду, әлбәқ әйтеді олар дейін бұлда, бейгі түйіп сіргер олар жомуд қачылынықты ақтар, дұқоттынықты ақтар. Кем тәлтәуіл әлән қамнастынықты, әшуе қамнастынықты, кем чайхана кейі бәті продукциятын оңыран атылан сөпті әшуе достойында қачылықты. Онында аты қылбы сұрыпы суық. Жон қачылынағына түйі хергер оқсуюға, оғылынуға, дейт оттуға, халғы үлән қамсаны кебіран бәрігі. Хәпті ол хамы хүрін хылбы сұрыпы. Мен қаңыз сотчуттара ұу тағымат ақсан күшімі ғайдары көрсілілер. Бұйыл ұлысқа түрдің 5 аңа артығынша тонна ұту білімнер сұрып тұрар. Бұ кәміне ұту үлетін қамытын туғынан Сейлей Марина Трифанова білгенлерер. Мен қаңыз ұлығығар бұйыл бұлан бұғытнан опсайы түрдің 5 тұғынша 295 тонна ұт білімнен еқтәк. Күн бүгін төт аңа артығынша тонна ұт тонна. Кыстыр ұты бұлынарға олықта ұқтыр күні жылы баттыға күргөмін әқтік оққыт ағастылар. Олар әрі аспын әделеттен өрі сенгір сұтар нәлектерге ордық жолан нәріктәйі Павласқай онны орысылудығы дұғаларғыр өрі суыты әбілден отчуттарға көшімеғайдары өскетті. Табу көрергі көрдік өріспіт ұта тақсан бұл өрі сенгір сұтар нәлектер бітт. Әріға бар, намаққа дұғалары ұға баран тұралар.
она там был корабль, куда краток утюспит, она там была собрала, она там была мой ум, там только мигар узангар тенче гектар сербит уга уга там баранулла. Каптаган нехлигер рюсарытыгар тенче 500 газир оттонор ходу халактар. Белетенет тека нехлиге 200 такса кете кайствалар ил бар. Сылгы инак сюхсана аспут солту мүгнен агуанча тебенен эбиллибит. Уда тиштегенеттен бихаттан сюреннерин баллар. Блин, кратко ты стегане, уже тохтар так стахтар на мне, а чтар бы кирярик налдар, он тут паром им кёрдехлер, он эти я хатас урт хатас паром нараглан, манна тора таретивит, блин, бо укеле тор дагна, алган баран тол хатас парома блин соғананти, парома на хасир дяк кахал каланда бут. Антон Павловский бүгүлгер сайынгы ул ханнык келен билеген сүз тогонча гектарда кодуасыра уга турар. Маныха сайынгы у от качествотун мөлтөтөрүн туганан тустак специалисттер эми белетилер. Бехин элек тогон бес берген окка такканлары бар. Сүннүн төрт түгөр атту жабыт. Огына мен улаган хербет өрүсөргө турар. Бу курдук өрүсөңөр сыздар нехелектерге төһөдө оттурга үгүз кыхалкалар бааларын үрдүнөн отчуттар арыларга унам табытын кенне кирен сыл таксар отторун булунар булан нактар. Марина Трифонова, Александр Шадрин, Сахат Левинте, мен каңалас. Чекускай водозаборонна биегин тогон 5 быргына белем. Туту булан быгытнан барынгер. Комплекс 5 биеге. Ууну бахар хомос, ууну тахарар станция. Растыры биег электролиз, реагент кайстыватын джейлерен номно белемнер. Бүгемге улени сағалырга бары биегтері туркуталлар, от холбонутун, датчиктар этенне салаяр кин улетин беребер келелер. Атырчақ ен уанақсыз көнеттен улени туркуту иккес түйімаға, сағаланыға. Бой биег улега киддағына биега коракка. Санпин требуете репетир расу берилер болуга. Ол ту орталага жета кабыла уркутоктан сыл тухары убут качествата мөлтөгөга хыл устун санпинге петтер качествалык корке берилле. Ону таханан бу станция биеха ангылы тугунан барта автоматиканын лир болого. Амалуун бүтүн нелегер күйдүлөгү школа тутута салганар Технострой Инвест бригадете үлөнү келер сылгытуттар ыктаак. Бутунун келер материалга. Бүтүн нелегер школа жета суулдар кутталга кийриягы тен этикки тыгынча 14 сылтан сабылан турар. Онун манна үерек 5 серинен ыдылдар. Онтон казда серинен көһө сылжан үеренерге үлөлөргө услобуя мөлтак да болдар. Үерене этчилер учуталлар сыллата элбах олимпиадаларга конкурстарга кыттан сетихи келе турар. Бо 5 серинен Күйрөхөдөн оолор бут көн тымдына ахсыбакка саас баларана ахсыбакка бестеринен үйөрөнөн үлөлөн учудаллар ордуксуддан келилер. Бу оскола тутуллары деген хамен надалах дияны бут. Казда сыллах турорсу үтө түмүгө бөтүнгө аспыт сылтан эки сүрбө местелях саңа объект тутууда сагаланмыт. Манна Жукускай кораттан итенне аллара бестеяктан таас тутууга сага ытчата ылсан күндүгүн үйлө тигинетчи барар. Онтон объект тутуллар уапсай суммата 304.5 миллионтан такса. Объектка 16 болун үлүй жаут, 2 бригада, блин, бетон үлөтө бара турар. Колонна, лестничная клетка, плита. Осколы оттан 2 корпуста, онна ортотунан инти переходунан 2 сдэхэн холбанар. Онна бу басты корпуга бүттө, 2 корпуга бу 2 сдэхэ халла, онна переход. Бу зала 2 сдэхэске бар булар. Актовый зал кытыттанга. Лиманна бу ухын колонулы турулуп турганна. Алы дөн бар булар. Тутуу материалы толору кемейнен келен турар үлэхи тилиде тиер. Онын эхил сетти сонюлары көрсө үлэ түмүктен ягын ил дарханы бэхнехин толорочу Айсын Николаев аммага оробошай сырытыгар ихтиннерде. Александра Хабычарова, Михаил Юмшанов, Саха телевидениете амма. Жақталарға оларына волейболға Россия командата ан маңнегітін андайды чемпионы болды. Команда составығар беге бірді дулақ бұталеуна Дмитриева ойнады. Бүгін спортсменка пресс-конференция берді. Пара волейболға андайды күріқтегеті Нидерландыға болды. Александр Овсяников командата бөліқтін 2 кыйлақ 1 хоттырулақ тақсы бұта. Финалың арғар Қытай командатын 3-0 ақсаңы қоппыттыра. Команда тиях кирсиге Америка волейболисткаларын 3-1 ақсаңынан әрелекті көйді. 2 бастықы местен ұлбыт команда 2 тұнча сүрбе сылға Токиоға ұтылар паралимпиадаға путевкалар. Бұнене жақталарға Россия састаба андайдуға кыйелігі.
Главный тренер тоха сборной команды России Кении. У сына курактихи не курим баран, хагам баран то отель по команде катран. Тохтам баран то бей так поти. Кем еще убиешь, я крикет тарбалар до отель. Он алюна нет тяни. Окей, нет алюна, ну тоха сборгай тупит. Он там дальше бар дали. Сто тарда тут не дергая катран, тут не битер чемпионка мира улани. Әбүйірақ тәхін педагога Джекускай Лоқтағы Николай Кудрин арағы бары мұндырдан оңыр жоғырдақ. Қолыбыра бұлырын батшаларға әрге мотоциклы таңан мотоблог оңыр бұта. Аны бейіл отчуттарға, болчуттарға тенне, айылғаға сәнен айчыларға абыраллақ балаққан айда. Қайдақ оңы ғолуыдың беге корреспондент Екатерина Амосова көрде хетті. Доқсынарда қотыппат, күн ота тихе көрбет, тыл күрді түрбет. Онтын купалы бұғылақ балаққаны оңыстырғы ол бұ материалы көрден сүйірбәккен. Сүрін тұтула жарджамата иіре талақ бейдер тетерік болар. Бүкестер балаққатын Николай Алтон Вес ұстуға ұрағағы сытыры тұруыру таңан оңыр бұд. Метер сүйірбек бір тоғына 2 жетер тоғын 3 сантиметр. Оны құлыры ұстуғатына 1.35, ұстуғатына да 1.32 құлдық. Кәме ұнық. Же итиндік кәмейдеғ ұрағастыр ұхықтарғар Николай пластик турбалар бұстағастырын кетерді бет. Ол кенне ұтарыта көрсер сірдерінен болталарынан ұға әрейтелейір. Мұнлықтарын өссе фанера мағанан, конструкторынан, әбетер неалбаанан қам тұттырдаққа әме бөғі болар. Маның тұтағыт, бұл маның мастерге маның тоғылу құн сөп, үйлі самарестеріне әйттелігін маның. Балаққы тұтылын қайдақ бағарар ұлатынарарын атчатарын көңілің. Итерері 2 метрі үрдікте ақ, итеріне 4 метрі әргімтелек болағына ұрдық табығыста ақ. Оны қанна бағарар үлжен, біргенінен саба бүрейдің да бүтер. Сыннанарға, тоқтурға, қаққа сір, абыраллаға. Ағыр екі болар маңыз ағам бері. Купал бұғылақ балаққаны арастан туғаны қосып. Омырғанға оту, күғы қағы маңырға дұғда, уғанарға жоғыз мастырскай, оннағыр гаражда оңысту қосып ден Николай етер. Тарихи ағындаққа кені бұ үніне қарынан аянныр техниканы әрге мотоциклы таңан мотоблок оңыран тұрар. Онан сақа мұндыр толқұйын мұғырда баққын. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Джекускай. Саламу тәденек, әтенге болын.